Manera anunsiá na novèmber aña pasá durante e rueda di prensa relashoná ku Dia Internashonal di Derecho di Mucha, e tim di Stop Awo, konsistiendo di diferente instansianan tantu ariba e tereno soshal komo tambe hudisial, a diseñá un poster, guia i sosten pa mayó i kuidadó. Riba un solo poster nan por haya un idea kua t'e kamindanan ku nan por rekurí ora ku nan kier hasi un pregunta, pidi konseho, pidi ayudo òf tin un prekupashon tokante e desaroyo i situashon di un mucha. E poster Guia i Sosten pa Mayor a keda kla ku ayudo finansiero di Sede Aruba i awe nos komo tim di Stop Awo kier a kompartí esaki ku boso, miembronan di prensa i henter komunidat. Pakiko nos a skohe pa presentá e poster Guia i Mayor den luna di aprel? Esaki mirando ku durante luna di novèmber semper tin hopi aktividat di konsientisashon. E instansianan a disidí di sigui e desaroyo di Merka na unda aprel ta e luna pa konsientisá tokante prevenshon di abuso di mucha. E poster ta partí den sinku kategoria. Bo tin e kategoria di prevenshon, e kategoria di guia, esun di ayudo, tambe bo tin un otro kategoria ora ku bo tin un prekupashon i por último e kategoria di krísis. Esaki ta nifiká ku pa mayor òf kuidadó ku ta sintá ku un pregunta òf kier konseho tokante di un mucha, por rekurí na instansia den e promé kategoria ku ta esun kolor ros. Mayornan ku ta sinta ku nan mester di un guia òf ayudo por rekurí na instansianan den e kategoria dos i tres ku ta e kolornan blou i biña. Asina por sigui bai na instansianan mas abou den e poster. Aki ta trata di instansianan ora ku ya tin prekupashon òf e problema a eskalá kaba. Pa hasié un poko mas fásil, nos tin un representante di kada kategoria ku lo bai splika en korto kada un di e kategorianan i kolornan. Despues di esaki nos lo informá komunidat kua ta e kamindanan ku e poster aki lo ta visibel. Den e kategoria prevenshon i manera bosnan tur sa, prevenshon ta mihó ku kura. Nos tin seis fundashonnan, fundashonnan non-profit, I e promé ta Wit Gele Kruis Aruba, awe representá dor di Linda Cruz. Wit Gele Kruis ta kuida e salú, e kresementu, e desaroyo físiko i mental di e grupo di muchanan entre sero pa kuater aña. Tambe Wit Gele Kruis ta señalá problema, duna konseho i guia na mayor òf kuidadó riba e tereno aki. E di dos fundashon ku ta traha riba e parti di prevenshon ta Fundashon pa Nos Muchanan. Mi mester diskulpá Fundashon pa Nos Muchanan ku pa motibu imprevisto no por ta presente awe. Fundashon pa Nos Muchanan ta duna konseho i guia na mayor òf kuidadó di mucha entre sero pa 12 aña. Fundashon pa Nos Muchanan ta ofresé tambe diferente kurso, charla, seminario i material edukativo. Tur konsulta i material di Fundashon pa Nos Muchanan ta grátis. E di tres fundashon den e kategoria di prevenshon ta Tienda di Edukashon, awe representá dor di Corine Linssen. Tienda di Edukashon ta duna tur mayor òf kuidadó sosten i konseho den lanta i kria nan yu na un manera positivo. Un seis un, e telefon pa mayor di Tienda di Edukashon, ta grátis. Por bin na ofisina tambe pa papia tokante kon pa lanta yu. Tambe ta duna charlanan pa grupo di mayor òf kuidadó. E di kuater fundashon ku ta traha riba e parti di prevenshon ta Fundashon Respetami i Fundashon Respetami ta duna tur hende kualkier informashon gratis tokante abuso i negligensia di mucha, mucha entre e edat sero pa 18 aña i kon pa prevení esaki. Riba petishon, Fundashon Respetami tambe ta duna charla, workshop, dia di estudio tokante abuso i negligensia di mucha i kon pa prevení esaki. E di sinku Fundashon den e kategoria di prevenshon ta Famia Planiá, awe representá dor di Jonathan Trinidad. Famia Planiá t'ei pa brinda ayudo i sosten na mayor òf kuidadó tokante edukashon seksual pa mucha òf hóben segun nan edat. Famia Planiá tambe ta duna charla i ta brinda servisio, guia i produktonan antikonseptivo. E di seis i último fundashon den e kategoria di prevenshon riba nos poster ta Fundashon Antidroga Aruba, fada, awe representá dor di Shanira Wernet. Fada t'ei pa informá i eduká tur mayor òf kuidadó, mucha òf hóben tokante droga i alkohòl. Esaki sí riba un nivel preventivo, dunando nan e instrumentonan nesesario pa hasi un bon eskohensia. Nos ta sigui awo ku e parti di guia riba nos poster ku ta e koló biña i mi kier yama dilanti Michelangelo Boekhout ku lo introdusí e organisashonnan riba e parti di guia. Instansianan di CDM Plus, Family First i Fundashon di Hende Hòmber ta ofresé sosten i guia na e núkleo familiar, tantu hende muhé i hende hòmber komo individuo. E sosten i guia aki ta wòrdu duná den forma di charlanan i workshops, kaminda nos ta trata temanan komo komunikashon, relashon, identidat propio i finansas. Pa por akudí na e poster pa wak kon por tuma kontakto ku nos. Masha danki. Awor aki pa e parti di ayudo mi ke introdusí meneer Winklaar. Pas bon tardi. Awe tin e introdukshon di e poster Stop Awo i nos tambe ta un di e partnersnan. I nos tin e parti di ayudo, manera boso por wak mi tras kinana, i tin diferente sekshon. Mi kier a kuminsá ku e parti di dòkter di kas. Unda ku hopi di di nos ta bishitá un dòkter di kas. I no solamente pa e parti médiko, pero tambe por akudí na e dòkter di kas pa, ya, e preguntanan tokante komportashon di mucha, ya. I vooral ora ta trata di problemanan di kondukta. E dòkter di kas por hasi un doorverwijzing na otro instansianan, manera sosiale zaken, pero tambe polikliniek. Ya, esei ta e parti di hospital. Nan lo por hasi e doorverwijzing na e departamento di asuntunan sosial, sekshon bida i famia, kual nan tin komo ya doel eigenlijk pa e psikólogo tambe den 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 e parti einan. Mi lo bai elaborá un tiki mas daarover aki rato, ora mi yega einan. Manera mi a splika, e dòkter di kas no ta solamente pa e partinan medisinal, pero tambe pa e partinan di komportashon. Mi kier bai over na e parti di trahador sosial di skol. Manera mi mes persona ta un trahador sosial di skol. Diferente skolbestuur tin trahadornan sosial aktualmente. I nos ta ei pa duna e informashon i konseho na mayornan, na maestronan i na e muchanan tambe. Ya, nos ta skucha e pregunta i nos ta atachá e problemanan tambe. Nos ta duna yudansa pa por solushoná e problema i den kaso ku mester mas ayudo profundo nos tambe por verwijs dor na das i tambe pa polikliniek. Nos ta traha huntu ku maestronan, no solamente maestro pero konhuntamente ku mayornan tambe i pa buska un solushon pa e problemanan di e muchanan. Mi kier bai over awor aki na e parti di das, kual ta Departamento di Asuntu Sosial. Akinan ta duna ayudo voluntariamente. Ya, e kliente mes por akudí, pero nos tambe komo trahadó sosialnan por hasi un doorverwijzing pa e instansia aki. Serka nan nan ta konosé dos departamento, kual ta e guia sosial, e trahadó sosial, ya, pa adultonan riba bintisinku aña, Como tambe e trahador pa hubentud cu ta pa ya clientenan di sero pa 24 aña. E di dos seccion ta e bida di famia, cual nan tin psicoloognan den dienst, nan tin terapista pa famia y como tambe orthopedagoog. Ya, basicamente ta pa sostene e mayor y cuidador y menor pa cu educacion na cas. Ya. Ta trata den dos siman pa haya un cita cu e seccion di guia social. E doorverwijzing, manera mi a splica awor, e por sosode via dokter di cas, pero e por sosode via cualkier otro trahador social efonan tambe, y tambe mayornan tambe por acerca Departamento di Asunto Social. Tin dos lokalidat aktualmente, kual ta Oranjestad i Nort. Mi kier bai over na e parti di MDC, kual ta Sentro Ortopedagógiko, sorry, Sentro Multidisiplinario, kual tin dos afdeling serka dje, kual ta e Sentro di Ekspertisio i tin e Sentro di Opservashon. Ya, e aanmelding por sosodé tambe via skol, ya, i via mayor atrobe, ya. Esakinan no, MDC ta pa problemanan di komportashon, problemanan didáktiko i tambe problemanan kognitivo. Tambe ta hasi onderzoek riba e parti psikológiko, e parti didáktiko i tambe e parti logopédiko. Na e parti di e sentro di opservashon aktualmente tin dos grupo, ya, kleuter klas i tin un klas ein. I akinan ta unda tin e parti mainta, e parti enseñansa i parti atardi tin e nos ta yam'é traimerdia spesialisá. Ok, esei tabata te. Masha danki pa boso atenshon. Mi kier a duna palabra awoki na señora Yvonne Spellen. Si kalkier hende den nos komunidat bo tin un preokupashon, bo ta mira òf bo ta sospechá ku den un seno familiar òf ku un mucha ku ta kai bou di bo, bo tin un preokupashon ku algu por ta pasando ku e mucha aki, anto bo tin di mèld. Anto ta p'esei ku Fundashon Sostenemi a bira e meldpunt ofisial pa tur kaso di abuso seksual di mucha. Fundashon pa Hende Muhé den Difikultat ta duna semper a bisa ku nos t'ei pa tur hende muhé ku tin problema ku di violensia, pero ta asina tambe ku tur e hende muhernan aki ta bini ku nan yunan i nos ta mira hopi yu i nos ta preokupá Pa hopi mucha, pasobra ora ku nan ta serka nos den kas, nos ta mira i tende di nan situashon. Ta p'esei nos huntu ku Sostenemi nos tin e e tarea ora nos ta na altura di algu asina pa nos pone e esnan ku por duna e guia i e yuda e ayudo korekto pa pone nan na altura di e kasonan aki i pa e muchanan haya e yudansa ku nan tin mester. Ku esaki mi kier a introdusí señora Emanuel ku ta sigui ku e otro sekshon. Masha danki. E parti ku Directie tin den e keten akinan ta manera bo sta wak e koló ta kòrá, pero en prinsipio e kerntaak di Voogdijraad ta pa protehá e derecho di e mucha. Si akaso e esnan responsabel no hasi esaki, den kaso ku dikon nos ta einanan pará mirando ku hopi kasonan ku ta yega te na nan ultimo momento ku nan ta schakel den Voogdijraad, kaminda mayornan no ta tuma nan responsabilidat pa e mucha, e ora ei e diferente instansianan ta tuma ta pone e kaso òf verwijs e kaso dor na Voogdijraad. Den e kaso aki anos ta e instansia ku ta protehá e derecho di e mucha. Si akaso esaki no wòrdu hasí dor di mayor nos por bai over, si e kaso ta asina erg i difísil nos por bai over na tuma medidanan di protekshon pa ku e menor. Esaki por ta diferente kaso, e por ta maltrato di mucha, e por ta abuso di mucha, e por ta hopi severo ku tin ku aktua den e kaso. Hopi biaha mayornan no ta hasi esaki mirando ku nan ke protehá esun ku a hasi e abuso. Anto e ora ei si nan no tum'é nos ta bai over na hasi den diferente kaso a denunsia na JZP den e kaso aki. Nos samenwerking ku JZP ta hopi estrecho. Hopi biaha nos ta tuma kontakto ku nan den kasonan di abuso di menor i e ora ei nos bai hasi aangifte. Despues di esei nan ta hasi e strafrechtelijk onderzoek i nos ta keda hasi e onderzoek sosial pa ku e famia, den ki situashon e famia ta despues ku bijvoorbeeld e mucha wòrdu saká for di e situashon. Ora OM òf dispensá mi, ora JZP kaba ku e onderzoek esaki ta bai na Ministerio Públiko i nan ta disidí verder ki ta bai pasa den e kaso. E lugarnan kaminda ku e poster aki lo ta visibel ta lugarnan kaminda hopi hende ta frekuentá, manera skolnan, klupnan di deporte, instansianan gubernamental, fundashonnan, hospital, kompanianan di utilidat, Por ehempel, aki mes na biblioteca. Durante e proximo siman, tur 500 poster lo wordo reparti door di nos partners. Si tin lugarnan cu ta desea di haya un poster, por fabor tuma contacto cu Fundacion Respetami na e number di telefon 582-4433. Mi ta ripiti, 582-4433. Tambe nos kier invita e comunidad pa subi ariba nos Facebook page di Stop Awo, like nos y download e poster. E idea di posters di guia y sosten pa mayor y cuidador, ta pa mayor of cuidador, cu ta sinta cu pregunta of lo kier un conseho tocante nan yiu, pa nan sa cu tin lugarnan cu nan por acudi. No laga un pregunta cu abo como mayor por hasi na tempo, bira un preocupacion den futuro. Miembronan di prensa y e comunidad di Aruba, por ultimo nos mester duna un remarca y un preocupacion. Nos como instancia, organisacion trahando ariba tereno di mayor y mucha, a tuma nota di inkietud cu ta bibando bou di nos comunidad durante e ultimo dianan aki. Nos ta sinti e dolor y tin oido pa esaki. Na mesun momento, nos tin di expresa cu bou di nos tin diferente instancianan cu no tin suficiente medionan pa por atende e cantidad di casonan cu ta drenta diariamente. E problematica aki a wordo treci padilanti cerca diferente mandatario na diferente ocasion. Nos ta consciente cu no lo por yega na un solucion di un dia pa otro, pero si nos mester pone enfasis cu e solucion mester ta a corto plaso y mester un solucion structural. Pasobra un mucha cu ta pasando den un situacion dificil, no por y no mag di warda. Durante e ultimo dianan aki, tabata tin conversacion cu Minister Croes, na unda cu nos por a comprende cu ta trahando ariba un plan pa por yega na un solucion pa e retonan cu e instancianan ta pasando aden. Masha danki un biaha mas pa boso presencia. Si tin cualkier pregunta, nos lo purba di contesta esakinan te na unda cu nos por.